Ghana for a church. Reverend Owusu Bempah. Obasi okoye mboni. When I'm tiase no. Se omo hu a afia. Omo me biemu a mo sa Reverend Owusu Bempah. Me ase bia ameka. 100 years kura na. Eba. Mbaso on kai hu se bia wo nyame se. Se nyame ma me transe. Anse nyame o man transe. Mo be di wachi a 8 years. Se mu na odi kire me. Na twen ho. Stay all that time. Boni be na my house. My own boni prakala ko pacho. Wa me ya boni da. Because me my call afre nipa no kita Owusu phone wa confirm send nra no wuye. Oso wu nra. Afei no mo pentoma bi no mo de akekere no. Anopay me frɛ ni number no boy bi ne fire. Was wu was ama samai was a cash ama samai side was a baby. It's our baby also for penny a chia by body guide. So many years, 8 years. Yemi say I want say 8 years no by years body guide or Reverend Isaac Owusu Bempah. No and now obedi nechi no. What free papa nechi how many months ni? How many months ni? How free papa nechi? Yeah, me nim family but I want to say or you very nice gentle guy. Need the answer be from our mommy. Na say ya kra ni mami wu ye. A okoye ni mami ayi. Okoye ni mami ayi kra ni 2 months. Abusia celebrate their police for Edwomo any action Reverend Owusu Bempah akache ni na enam video bi a ebeto monte so a say the bodyguard ya wo free mu kasa kire se wo free mu a na Reverend Owusu Bempah na agene nkwa de free ni se ma se me no ka say ampani ampani nwane ampa bodyguard nso free mu eno nam so ma police for the wo any action Reverend Owusu Bempah na kache meso se obemi subscribe button so na de bell no aka ho too much it se na be na upload ni to ma only first person ya won sa ebidi kan akabe ebusia se ye bo e de ra yensem ma enra ya 10th of June na video bi be circulate o media no so a na abrante bi a wo kasa wo mu edin a wo je so ene Owusu Bempah na wo trese se ne nkwa efri ni nsem a ye hwehwe nkwa ne efri obi a wo se Reverend Owusu Bempah nti we ye Owusu Bempah die Owusu Bempah live say Mr. Owusu Bempah ya wo ye Owusu Bempah bodyguard na wo kasa wo trese wo ye bodyguard ma Reverend Owusu Bempah be 8 years ni na sa 8 years akwento ni Reverend Owusu Bempah etu ni na sebi peduasa na nsenhu ne nkwasiasem na Reverend Owusu Bempah edidi challenge wo hwe na ozu da bi bebi a mekoi emwa metimetwe me ho na wo twe ne ho o twe ne ho edi free Reverend Owusu Bempah ho na branti kyerese wanya ahotobim ene atata ne de se ye tata no ha ne ye tata no se wo fa ha na ye de ne gam wo se wo fa ha na ye twa ede ehye enu nti onu so woni bambo bia ntene oje sesa na wakohye kumase o hwe na tata ne ba ho na anu ayede a na waje sesa free kumase ma ba be hye enkran ha o hwe ne ye kona na ani eya ye nyanti na wo se oba obi etine ekoso nto ba bonten ebe ye video kyerese ebra wo boy se wokoda no wansori bi mu a yemisa Reverend Owusu Bempah fi se wono na tata na wonya obeje ne nkwa ede free ne sema enra ebeto dwa se abrante no ewu ebusen go video no emra yekoba mama part so ebe ka bibi ede fa video no ho yebebo ati Ghana for a church Reverend Owusu Bempah. Obasi okoye mboni. When I'm tiase no. Se omo hu a afia. Omo me biemu a mo sa Reverend Owusu Bempah. Me ase bia ameka. 100 years kura na. Eba. Mbaso on kai hu se bia wo nyame se. Se nyame ma me transe. Anse nyame o man transe. Mo be di wachi a 8 years. Se mu na odi kire me. Na twen ho. Stay all that time. Boni be na my house. My own boni prakala ko pacho. Wa me ya boni da. What you say? Se ebusia abrante en video a wo ye ene akwakohwe etie no afei mama part so ebe confirm ye kyerese nokre abrante ne de what see video no kasa kra edi ekyebo anan course bi ni ade ebisa se ampa abrante ne wo no so ehu se ampa nokre abrante no aba bewu edi ato enkran ha say ene mama part so eka ensem no esify
Nipa no ne nya adwuma bi. Owusu yi, oni sofo Owusu Bempah echi bi. Sometimes when say na semba, aya munya botere, na munya hwehwemu, na munya investigation before you bring it out. Munya botere na munya hwehwemu before you bring it out. Yen hwehwemu hwe abra abrantie ni ye video no. Hwe time abrantie ni di wuye. Hwe hifa no ko wuye. E kwan be ne nam so wuye before you bring this news out. Me news we mean to me nkabi kwa mean to me nkabi ma, but my intelligence and say asem na omo kana ya asem kase. And mimi dear me ye witness say Owusu no oni eja Bempah obiem. Oni ne jai ejuma. Oni ne jai ejuma. On guiding the BM recently. By 6 months to 8 months ni oni papa Bempah echi BM. Aye nyina akra ne nim say boy no owo kuma say. But na me free phone no nipa ne se wo be wu won kran. Po broni bi so no be wu ye. Oh, and so no some videos be ni sani be say no. You have to give it to the right people. And me break it news way because when it comes to Papa Bempah, oh, you're so for penny. Oh, you're so for ketwa. So for you to come and break this news on the whole world, no. Sa efino, ana se ko kanipa no me virginity. And I mean me kabi mano, me nyane kasa for, but I'm speaking the facts. So be masa news way, as a Papa Bempah body guide, na utie boy yi se moka, ne boy yi suwe wua. Ewa bra uye unye hwehwemu, hu se bia video we ye no, oye sa video no, na eno di wuye, ana video no wa ne dada. And now see audios bi wo ha wo de beba. For my advice, you have to gather all your audios and all your videos. You know the right place to take it. But I saw the better media no so I say Ghana for be kro mu nyinyame ni. Bola abono so. And the Ghana for be mu nyinyame ye ni. Onyame asore dem kro mu nkobi. On when to South be make this news way, be this big allegation way at the great man of God no so. Ewa bre nipa na we wu na wo kasa no. Ewa bre so ade wu ye o social media yi. Ain't be for any further investigation bi ama. It takes only the police and make the investigation. So if you have this video and you have audios as you are claiming, why can't you give the video and the audios to the police for them to do the investigation? And you rather bring it out at the public. The paroy and former bodyguard oko. Obi etimi yare, obi etimi wu on guiding the BM oni na GBM. Said the na to no, say wa yare ye, said the na mani wu ye. Me and you, we were not there. Me metra me jeje o. Makwala kudos the pa bonifo wudini a odi machi enne ya wokoi a wadi mi boni sa me bompa ye boni bi gu ne so na ochena wa fe ne se a ne de be hye me me enya me de bola me no so makwala kudos odi machi a wode me nam hade me nam yi sa me bom mpa ye boni gu ne so ne nyame de yare bi to ne so na de ye chene wawu a obi de hye me me enya me de enti se Owusu Aye ex bodyguard Emma Reverend Isaac Owusu Bempah na enne oni ni nche biem na Owusu wewu a monko show the reason adekodi eku no and it takes only the police and on betimi actually the eye den eku no me metra me ka so Owusu aye video as do nti no me metra ha say eye me de ma be famous say me ye because akwala ni bia be di mi so machi pen abegya me bone a me so me bompa ye de oyi ugu fom domino kanche no kra kudo so abedi machi mike abedi machi hwe bone o mudi di me eti sabe so me sha me kokuo mu na me kamen sam dome na de abeche na wa shai wa switch off, you are nowhere to be found. Now obi be jira beka say na oya me former worker it's a mimi ni wo ni ubi ebe ya me de Owusu Bempah Reverend Isaac Owusu Bempah onim hu bi ne onim hu bi chira nobody have any evidence chira say Reverend Isaac Owusu Bempah enim hu bi until you bring the proof. And I say kwankwa wo fa boy ni fa so wo ye no ebe da bon say before me and me tell I will accept it. Me fa time kasa o me fa o time kasa
Me for time kasa. Me for time kasa o. Because me my call afre nipa no kita Owusu phone wa confirm send nra no wu ye. Oso wu nra. Afei no mo pentoma bi no mo de akekere no. Anopay me frɛ ni number no boy bi ne fire. Was wu was amasamai was a cash amasamai side was a baby. It's our baby also for penny a chia by any body guide. So many years, 8 years. Yemi say I want say 8 years no by years body guide or Reverend Isaac Owusu Bempah. No and now obedi nechi no. What free papa nechi how many months ni? How many months ni? How free papa nechi? What free papa nechi echo 8 months? What free papa nechi echo almost 1 year me a witness. Our free papa nechi echo 1 year. Oba me hobe sinem sika, me mani sika. Na say when ya sam our crowd regional a crowd regional ya de ni tu me na me koboka em ye yi no epie ye what ma say it is a mo be dim penimfo achi na mu yusum penimfo ni din mu yusum penimfo ni credibility na mu didi bone me I'm stand to be corrected the wawu no ono so be nka na chi asem bone because onimiti ye ansan wo and adie bia ne we ya bone fa ne ho a miminim mimi onye bone ma mi hu ye the only thing a mimi nim di fa Owusu ho me ba no me friend say me ba Owusu adie mi nim fa me ba ne ho ne say or you very nice gentle guy ne dia so be fra wa mommy na nsa ya kra ne ma mi wu ye a okoye ne ma mi ayi okoye ne ma mi ayi kra ni 2 months ni ma mi wu ye okoye ne ma mi ayi any 2 months the only thing that I know about Owusu no onye obia me to me no onye boni bia ma mi hu that. But as I'm sitting here, I am stating it emphatically. Sir Reverend Isaac Owusu Bempah can be innocent. 85%. He can be innocent of this allegation. Because when in achieve him, and then I'm going to check why branch the first way. And then the baby owu ye munko investigation. And then I'm going to show me say video ya boy or ye ni debi and our ye video no one what ye wu. That is the question. Mama yan transem ma ye no ma sofo no yan ka se sofo bi asem na abanti ye mana ye de e bia ne se ayi sofo sikani a ye show ni kai obi comment say he is one of Reverend Isaac Owusu Bempah. He is one of his son. It is a ni papa ne Reverend Isaac Owusu Bempah as you people are claiming. Na ye bebo video we the two Reverend Isaac Owusu Bempah so na wuti fie na ya oda e fi no enka Owusu Bempah kwa o e ka obi a obe Owusu Bempah momi enka do kore Mumia kado kre yanti bi nyintum na nyintum chira audio bia beba bonti bia we are not going to accept it until the police will do their investigation. Aya mama yenya nyamidjuma na ede nyamidjuma ni mutwetwiri fom no asem papa ba nyamidjuma ho ya meka ade asem bone na monso amudi asofo bi achi mfa wensue nyansa mo amudi asofo obi achi mo fa wensue nyansa mo amudi mpanifo asofo obi achi mo fa wensue nyansa bone sanomia na eba anya sofo no so na beba o sanomia no when the curse is coming to you, the curse will not go to the pastor, it will rather come to you. So if you were a bodyguard of any pastor or you were a bodyguard of any obiano ame catch no brain, you're very careful because if you allow yourself, you so the deal will be bonia. Nipana you didn't boneno nipana the spirit of the person can hunt you. Ebe hunt you. Shabonia miniti kuroma edi me. Enye nipa de somo momo se nipa be gu ma sore. Enye nipa de ye. Eti uma ho kwan na obi you so the boni we di tia me. Na da bia na me su gu me mu ne me bompa ya wo gi adwuma ne ye no. Wo na curse ne beba so. And na brand here for Owusu. Una be matenten gram wewu kwa oko. Wewu oko. What say we as a Bible say fa bone for some entintim bone chon free bone ho. Godi obi achi na so ma se kodi bone. Hu ni se bone na wo kwa kodi no so ne beba no na padi ni tini ba bi o na ba so. So when the papa na chi for 8 years, I wanna win him 8 years no. The odi na chi odi ni kodi ye. Me me agrada me ni obi. Me sister say ma me ni obi. No ko pressure me ni obi. Bola avo no so. Kanya sa chara wo. 1.4 bola avo no so. I was not there.
So I will not come here and sit and laugh and be happy. Say video kakraka de entre abeda bon say many beje. Say ye ka some de ato so for penny so. Ne mani age. Na de chena me so makola bia wadi mi bone. Wadi mi bone adi mi bome di mi akodru yoko. Nya ade chena me so mabom mpaye ne nyame abofo bone to a. Ye be kasa grada na ya me be me de enye me de. Ti mo ma nya abotre. Na mo videos bi, na mo audios bi a mo fa nkoma police. Na police nya ni hwehwemu. Police yo mo hwehwemu na the ambulance and can no kura. The police will come out and break it. Because as a media no, ya je police fu adwuma ye o. Mo mo love no so. Cause asam no, enya sanket wore da no. Ti na make us me ni evidence o. Mimi tuwe, wo be frame dance ni mi ntimi nchirem. Abusia video beto monte so afi Ghana for airchase Ghana no yaka ye ho bibia si a ye de be hye obi ewu a ye be pe obi ne de ahye no owo da mansa ko be da se bo a obi abewunti de na chrese abranti ewu owu ye Reverend Owusu Bempah na ye ne sa bi kwa na obi na hye bo abrante ne pa obeye sa video ne to monte so we no eye allegations ne ake ya Ghana for air can ewo monte so efa video hu amede ababeso mesre se won so beja comment ewo video no asena fe me subscribe button so eye too much e ya fa be on ka ho se na be na upload ni to mpe won first person ya won sa ebedi kan akabi all the social media handles so ko wa eye too much e also all subscribe no like no share na won nwa bi nso enye bi ahwe da gold na me jeso makra ye kono man makro ma ye nyiprabu okwanso wolala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na ye kwankwa a wodi chenchecheche a wonya no aduro ende na me kanfo raboni spiritual research and divine medical laboratory ede ama a eye prophet Dr. Abednego ene da no a wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a weye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama ado akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro do for kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kura